hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Shalom, baengh orn bun taux mbuo yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Doix jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Yie se Zeux Jiem En. Ih hnoi mbuo aengx borqv jienv mangc Ging-Sou nyei waac. Ih zanc mbuo daaih taux E^fe^so da'1 zaang 15 yiemc mingh taux 23 yiemc. E^fe^so da'1 zaang 15 mingh taux 23 yiemc. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi nyei hoc-dauh se gorngv taux Baulo weic jiu-baang daux gaux, fai fin-saeng weic jiu-baang daux gaux. Gorngv taux daux gaux, mbuo hnamv taux haaix nyungc? Lengc jeiv mbuo gorngv taux daux gaux nor, maaih camv dauh maiv hiuv duqv hnangv haaix nor daux gaux. Maaih camv dauh yaac maiv hiuv duqv hnangv haaix nor daux gaux weic jiu-baang. Weic naaiv cingx daaih bun mbuo lomh nzoih caux jienv mangc naaiv yiemc Ging-Sou. Ih hnoi nyei Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo hiuv duqv hnangv haaix nor daux gaux weic jiu-baang. Zuotc Baulo nyei nyungc zeiv, ninh zoux fin-saeng, ninh dorh jiu-baang nyei mienh, ninh zunh kuv fienx nyei mienh, ninh guaax hnyouv taux jiu-baang, dongh sienx Yesu Giduc nyei mienh, yiem E^fe^so nyei jiu-baang. Weic naaiv yiem naaiv buonv E^fe^so Sou se benx hnangv Baulo fin-saeng daux gaux nyei waac weic bun taux jiu-baang. Mbuo zuotc zoux fin-saeng nyei mienh hnangv haaix nor daux gaux weic jiu-baang. Se gorngv ih hnoi mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong-mienh, goux mangc jiu-baang, naaiv se benx yietc yiemc Ging-Sou, dongh mbuo lomh nzoih caux jienv zuotc hnangv haaix nor daux gaux weic jiu-baang. Maiv daan zoux fin-saeng hnangv, zoux jiu-baang mienh gox fai zoux jiu-baang mienh, naaiv yiemc Ging-Sou yaac bun mbuo caux jienv zuotc gorngv hnangv haaix nor daux gaux weic jiu-baang. Jiu-baang se mv zeiz biauv, mv zeiz ndiangx, mv baac jiu-baang se Giduc mienh, dongh sienx Ziouv nyei mienh. Weic naaiv bun cing gorngv Baulo daux gaux weic sienx Yesu nyei mienh yiem E^fe^so Zingh jiu-baang. Ninh daux gaux nyei, ninh guaax hnyouv taux nyei se hnangv haaix? Ninh hnangv haaix nor daux gaux, ninh hnangv haaix nor gorngv? Weic naaiv mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv, lomh nzoih caux jienv zuotc yiem ih hnoi naaiv orqc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, bun mbuo koi E^fe^so da'1 zaang 15 mingh taux 23 yiemc. Yie oix doqc naaiv 15 yiemc mingh taux 23 yiemc. E^fe^so da'1 zaang 15 mingh taux 23 yiemc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Weic naaiv, yiem yie haiz liuz meih mbuo sienx Ziouv Yesu yaac hnamv Tin-Hungh nyei zuangx mienh, yie maiv dingh liouh nyei weic meih mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Haaix zanc daux gaux yaac jangx taux meih mbuo. Yie tov mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Tin-Hungh, njang-laangc nyei Zaangc Diex, ceix Singx Lingh bun meih mbuo, ziouc bun meih mbuo maaih cong-mengh, yaac laauc yaangh bun meih mbuo zien-zien hiuv duqv Tin-Hungh. Yie tov Zaangc Diex koi nqoi meih mbuo nyei hnyouv, bun meih mbuo haih hiuv duqv ninh nyei njang, ziouc hiuv duqv ninh heuc meih mbuo daaih bun meih mbuo maaih lamh hnamv oix duqv haaix nyungc, yaac bun meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh laengz bun ninh nyei mienh siouc nyei jaa-dingh ndongc haaix hlo, ndongc haaix njang-laangc, yaac bun meih mbuo hiuv duqv ninh nyei qaqv weic mbuo sienx ninh nyei mienh za'gengh hlo haic. Naaiv nyungc qaqv se fih hnangv. Giduc daic mingh, mv baac Tin-Hungh longc bun Giduc nangh daaih yaac bun yiem tin-dorngh zueiz jienv ninh nyei mbiaauc maengx wuov nyungc domh qaqv. Ninh bun Giduc zungv gauh hlang jiex yietc zuangx gunv ndaamv-lungh nyei, maaih lingc maaih qaqv nyei, zoux hlo gunv sic wuov deix yietc zungv, yaac bun ninh maaih mengh hoc gauh hlo jiex, maiv daan yiem naaiv gitv lungh ndiev hnangv, yaac yiem da'nyeic gitv. Tin-Hungh yaac zorqv maanc muotc hietv Giduc nyei zaux-ndiev, paaiv ninh zoux jiu-baang nyei m'nqorngv, gunv jiu-baang nyei nyungc-nyungc. Jiu-baang se Giduc nyei sin, yaac zoux bun Giduc dunh yunh nzengc. Giduc se dongh bun nyungc-nyungc dunh yunh nzengc wuov dauh. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux tov Singx Lingh tengx porv mengh dorh mbuo bieqc hnyouv naaiv deix Ging-Sou nyei waac orqc. Yie mbuo hlaanx jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau yaac zeix maanc muotc nyei Ziouv, dongh zeix yie mbuo baamh mienh wuov dauh Tin-Hungh, yaac hnamv haic mbuo baamh mienh wuov dauh, bun Yesu njiec naaiv baamh gen siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax, weic njoux baamh mienh, weic njoux yie mbuo. Naaiv se benx Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei en. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih oc. Yietc zungv Ziouv zoux nyei se dunh yunh nzoih nzengc. Ziouv nyei za'eix dunh yunh. Ziouv hnamv nyei jauv longx jiex. Ziouv daav za'eix cuotv daaih zoux nyei yietc zungv peix fuc yaac dunh yunh nzoih nzengc. Yie mbuo baamh mienh hoqc hiuv, ei jienv yaac sienx. O Ziouv aac, tov Singx Lingh ganh tengx dorh yie mbuo, njaaux yie mbuo haih bieqc hnyouv, ei Yesu paaiv daaih nyei Singx Lingh, bun zoux gong yiem mouz laanh mienh nyei hnyouv, bun dauh dauh dongh koi hnyouv muangx Ging-Sou nyei waac. Mienh muoz-doic dauh dauh dongh ih hnoi ninh mbuo muangx haiz naaiv deix qiex, muangx haiz naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, Ziouv aac, tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih mengh baeqc yaac bieqc hnyouv dongh Ziouv oix njaaux oix dorh ninh mbuo bieqc hnyouv nyei dorngx. Fih hnangv nyei gunv jienv yie zunh naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx, zunh naaiv deix Ziouv nyei zien leiz haih porv duqv mengh, haih ndo wuov gorngv duqv zien bun taux mienh muoz-doic haih bieqc hnyouv yaac mengh baeqc nqaengc nyei, yaac aengx haih dorh daaih longc yiem ganh nyei maengc, ceix ganh nyei sienx fim, ceix jiu-baang, ceix mienh muoz-doic nyei ziangh maengc haih hlo faaux yiem sienx fim. O Ziouv aac, naaiv yietc zungv yie mbuo se kaux bangc Singx Lingh nyei qaqv dorh yie mbuo hnangv. Kaux bangc Tin-Hungh ganh tengx porv mengh. Kaux bangc Tin-Hungh ganh njaaux yaac dorh yie mbuo. Laengz zingh Ziouv oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei Singx Lingh, dongh tengx benx fin-saeng dorh yie mbuo ih hnoi naaiv. Laengz zingh Ziouv hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei singx mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en, bun taux mbuo yietc zungv yiem naaiv baamh gen, lengc jeiv mbuo Iu-Mienh, duqv maaih qangx caux jienv hoqc hiuv naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi nyei hoc-dauh se gorngv taux Baulo weic jiu-baang daux gaux, fai zoux fin-saeng nyei mienh hnangv haaix nor weic jiu-baang daux gaux. Yie oix naaic mienh muoz-doic, mbuo weic jiu-baang daux gaux ndongc haaix lauh? Fai hnangv haaix nor weic jiu-baang daux gaux? Sienx gorngv mbuo dauh dauh weic jiu-baang daux gaux jiex nyei, liuz mbuo yaac daux gaux jienv nyei. Hnangv naaic, ih hnoi mbuo se mangc gaax, ei Ging-Sou njaaux nyei, Ging-Sou njaaux mbuo hnangv haaix nor weic jiu-baang daux gaux. Baulo fin-saeng njaaux nyei nyungc zeiv bun mbuo duqv caux jienv lomh nzoih hoqc hiuv. Da'yietv mbuo buatc taux Baulo duqv gorngv taux ceng Tin-Hungh weic jiu-baang nyei sienx fim. Da'nyeic, tov koi nqoi jiu-baang nyei hnyouv. Da'faam norm dorngx hoc-dauh se tov bun jiu-baang hiuv duqv Tin-Hungh nyei domh qaqv. Naaiv se benx daux gaux nyei waac. Liuz da'feix, tov bun Giduc zoux Ziouv gunv jiu-baang. Naaiv benx Baulo daux gaux weic E^fe^so Zingh nyei jiu-baang. Yaac maiv daan weic E^fe^so Zingh jiu-baang hnangv. Naaiv benx nyungc zeiv bun taux mbuo hnangv haaix nor daux gaux weic jiu-baang, ei jienv Ging-Sou njaaux nyei, ceng Tin-Hungh weic jiu-baang nyei sienx fim, tov Tin-Hungh koi nqoi jiu-baang nyei hnyouv, tov bun jiu-baang hiuv duqv Tin-Hungh nyei domh qaqv, yaac tov bun Giduc zoux Ziouv gunv jiu-baang. Weic naaiv mbuo nzuonx daaih yiem gorn mangc yiem 15 yiemc Ging-Sou gorngv, Weic naaiv yiem yie haiz liuz meih mbuo sienx Ziouv Yesu yaac hnamv Tin-Hungh nyei zuangx mienh, 16, yie maiv dingh liouh nyei weic meih mbuo laengz zingh Tin-Hungh, haaix zanc daux gaux yaac jangx taux meih mbuo. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Baulo ceng Tin-Hungh weic jiu-baang nyei sienx fim. Haiz ninh mbuo nyei sienx fim dongh ninh mbuo jiez gorn sienx Tin-Hungh, haiz ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, ninh laengz zingh Tin-Hungh weic jiu-baang, lengc jeiv Giduc mienh yiem E^fe^so Zingh jiu-baang. Ninh mbuo maaih sienx fim, ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo jorm hnyouv lorz Tin-Hungh. Weic naaiv ninh gorngv, Yie maiv dingh liouh nyei weic meih mbuo laengz zingh Tin-Hungh, haaix zanc daux gaux yaac jangx taux meih mbuo. Bun cing gorngv ninh ceng Tin-Hungh weic zuqc jiu-baang maaih sienx fim. Ninh zanc-zanc daux gaux weic jiu-baang, lengc jeiv nyei dongh sienx Ziouv nyei mienh yiem E^fe^so Zingh nyei zuangx jiu-baang mienh. Baulo fin-saeng, ninh zoux fin-saeng, ninh zunh kuv fienx mingh liepc jiu-baang. Ninh maaih buonc tengx dengv jienv koi norm jiu-baang, mv baac ninh nyei hnyouv Maiv gunv ninh maiv duqv juangc jienv yiem, mv baac ninh nyei hnyouv zanc-zanc maiv la'kuqv naaiv deix mienh muoz. Laengz zingh Tin-Hungh weic buatc mienh muoz nyei sienx fim wuonv jienv faaux. Laengz zingh Tin-Hungh zanc-zanc jangx taux yaac daux gaux weic ninh mbuo. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv mbuo nyei maengc, mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic jiu-baang nyei sienx fim. Mbuo oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh weic jiu-baang maaih nyei sienx fim. Oix zuqc maiv dingh liouh nyei daux gaux weic jiu-baang, maiv dingh liouh nyei daux gaux weic jiu-baang mienh muoz. Maiv gunv mbuo mingh taux haaix, maiv gunv mbuo zoux gong yiem haaix, mv baac mbuo maiv dungx la'kuqv jiu-baang, maiv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei mienh, dongh yiem njiec jiu-baang. Oix zuqc maiv dingh liouh nyei daux gaux weic ninh mbuo. Hnamv nyei mienh muoz-doic, meih ni, meih hnamv mangc gaax, meih duqv daux gaux weic jiu-baang nqa'haav laai wuov nzunc yiem haaix zanc? Fai ih zanc meih corc daux gaux jienv nyei weic jiu-baang? Fai meih ov jiex daaih yietc hlaax mi'aqv? Fai ov jiex daaih yietc norm leiz-baaix mi'aqv? Fai ov jiex daaih yietc hnyangx aqv? Hnangv naaic bun cing mbuo maiv zanc-zanc maiv zeiz hnangv Baulo nor daux gaux weic jiu-baang. Baulo gorngv, Yie maiv dingh liouh nyei weic meih mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Haaix zanc daux gaux yaac jangx taux meih. Maiv dingh liouh nyei laengz zingh Tin-Hungh, maiv dingh liouh nyei daux gaux weic Giduc mienh. Tov Tin-Hungh tengx mbuo maaih naaiv norm fiem-fingx, maaih naaiv norm eix leiz yiem mbuo nyei ziangh maengc, hoqc hiuv duqv daux gaux weic jiu-baang, maiv dingh liouh nyei daux gaux weic jiu-baang. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo maaih ziangh hoc laengz zingh Tin-Hungh, daux gaux weic Tin-Hungh nyei jiu-baang. Lengc jeiv dongh mbuo yiem njiec nyei jiu-baang, lengc jeiv dongh mbuo juangc jienv ceix nyei jiu-baang, weic bun mbuo haih hlo faaux yiem sienx fim. Weic naaiv tov Ziouv ganh korv-lienh yaac tengx mbuo, bun mbuo maiv la'kuqv weic jiu-baang daux gaux. Naaiv se Baulo nyei eix leiz, Baulo nyei nyungc zeiv. Ninh duqv zoux nyungc zeiv bun taux E^fe^so Zingh nyei jiu-baang. Da'nyeic, ninh tov Tin-Hungh korv-lienh koi nqoi jiu-baang nyei hnyouv. Yiem 17 mingh taux 18, Ging-Sou gorngv, Yie tov mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Tin-Hungh, njang-laangc nyei Zaangc Diex, ceix Singx Lingh bun meih mbuo, ziouc bun meih mbuo maaih cong-mengh, yaac laauc yaangh bun meih mbuo zien-zien hiuv duqv Tin-Hungh. Yie tov Zaangc Diex koi nqoi meih mbuo nyei hnyouv, bun meih mbuo hiuv duqv ninh nyei njang, ziouc hiuv duqv ninh heuc meih mbuo daaih bun meih mbuo maaih lamh hnamv dorngx, hnamv oix duqv nyei haaix nyungc. Mv baac bun meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh laengz bun ninh nyei mienh siouc nyei jaa-dingh ndongc haaix hlo, ndongc haaix njang-laangc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, daux gaux tov Tin-Hungh koi nqoi jiu-baang nyei hnyouv, bun ninh mbuo zien-zien hiuv duqv Tin-Hungh. Baulo gorngv, ziouc bun meih mbuo maaih cong-mengh yaac laauc yaangh bun meih mbuo zien-zien hiuv duqv Tin-Hungh. Jiu-baang mienh muoz, sienx Yesu nyei mienh, zien-zien oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc. Naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Eix leiz bun cing gorngv, Baulo oix bun Giduc mienh, sienx Yesu nyei mienh dauh dauh zoix yungz daaih hiuv duqv dingc taux Tin-Hungh se dongh haaix dauh yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc. Fai se gorngv mbuo oix gorngv hec nyei se gorngv taux zoix yungz daaih, sienx Yesu fai zoix yungz daaih nyei mienh. Mienh muoz-doic, mbuo se hnamv mangc gaax, yiem mbuo nyei jiu-baang fai dongh mbuo mingh gapv zunv zoux leiz-baaix nyei dorngx nyei jiu-baang fai mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei jiu-baang, meih hnamv daaih dauh dauh mienh dongh daaih zoux leiz-baaix, ninh mbuo za'gengh zien-zien hiuv duqv Tin-Hungh nyei fai? Zien-zien duqv zoix yungz daaih nyei fai? Se gorngv corc maaih mienh dongh maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh, maiv gaengh zien-zien zoix yungz daaih nor, naaiv benx mbuo nyei gong, naaiv benx mbuo nyei daux gaux nyei waac oix zuqc zanc-zanc maiv dingh liouh nyei daux gaux tov Ziouv koi jiu-baang nyei hnyouv, koi ninh mbuo nyei hnyouv bun ninh mbuo za'gengh zien-zien hiuv duqv Tin-Hungh, zien-zien zoix yungz daaih. Ging-Sou gorngv, Baulo gorngv, Tov Zaangc Diex koi nqoi meih mbuo nyei hnyouv. Naaiv Baulo daux gaux tov Tin-Hungh korv-lienh bun Tin-Hungh koi nqoi E^fe^so Zingh nyei zuangx jiu-baang mienh, dongh daaih gapv zunv zoux leiz-baaix, bun ninh mbuo za'gengh hiuv dingc taux Tin-Hungh nyei njang-laangc, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh heuc ninh mbuo daaih hnangv haaix nor maaih lamh hnamv, hnangv haaix nor maaih njang-laangc, Naaiv se benx mbuo daux gaux nyei waac fih hnangv nyei. Daux gaux weic mbuo sienx Yesu nyei mienh, dongh gapv zunv zoux leiz-baaix nyei mienh muoz, bun ninh mbuo nyei hnyouv koi duqv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc, bun ninh mbuo zien-zien hiuv duqv taux sienx Tin-Hungh nyei jauv ndongc haaix maaih lamh hnamv, ndongc haaix maaih njang-laangc, ndongc haaix benx longx haic nyei jauv. Weic naaiv cingx daaih bun sienx Yesu nyei mienh maiv haih guangc Tin-Hungh, maiv haih guangc jiu-baang, maiv haih mingh sienx ganh nyungc, weic zuqc ninh mbuo buatc Tin-Hungh nyei jauv, buatc sienx Yesu nyei jauv maaih jaax-zinh haic bun taux ninh mbuo, ndongc duqv ninh mbuo haih siev ganh nyungc, haih guangc ziex nyungc, mv baac maiv haih guangc Tin-Hungh. Mv baac se gorngv ninh mbuo maiv bieqc daaih taux naaiv, ninh mbuo mv duqv zoix yungz daaih, maiv duqv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc, maiv duqv zien-zien hiuv duqv Tin-Hungh nor, ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih zoux leiz-baaix se hnangv jangx zoux tong leiz hnangv. Maaih ziex nyungc daaih baeng zuqc nor haih mingh, haih maaih jaax-zinh nyaanh daaih baeng zuqc nor haih guangc Tin-Hungh, fai baamh gen baeng zuqc nor haih guangc Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo funx Tin-Hungh nyei jauv maiv maaih jaax-zinh, weic zuqc ninh mbuo maiv gaengh bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei njang-laangc, maiv zien-zien hiuv duqv Tin-Hungh, fai maiv zien-zien nyei hiuv duqv maaih njang-laangc ndongc haaix camv, maaih jaax-zinh ndongc haaix camv bun taux ninh mbuo, dongh ninh mbuo sienx Tin-Hungh. Weic naaiv bun cingx daaih mbuo buatc sienx Yesu nyei mienh camv dauh leih go Tin-Hungh fai sienx yietc hnyangx i hnyangx liuz haih guangc Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo maiv zien-zien hiuv duqv Tin-Hungh. Eix leiz bun cing ninh mbuo maiv gaengh duqv zoix yungz daaih, maiv gaengh hiuv duqv sienx Yesu nyei jauv ndongc haaix maaih jaax-zinh. Weic naaiv tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo ih hnoi, bun mbuo seix samx mangc gaax mbuo yiem njiec nyei jiu-baang, dongh mbuo mingh zoux leiz-baaix, dongh mbuo mingh gapv zunv, mbuo oix zuqc daux gaux bun dauh dauh dongh bieqc daaih zoux leiz-baaix nyei mienh zien-zien hiuv duqv Tin-Hungh. Dauh dauh oix zuqc zoix yungz daaih, oix zuqc maaih ganh nyei maengc caux Yesu juangc maengc. Tov Ziouv nyei koi hnyouv bun dauh dauh. Weic naaiv tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic. Hnangv Baulo nor, daux gaux tov Ziouv koi nqoi jiu-baang nyei hnyouv, bun ninh mbuo zien-zien hiuv duqv Tin-Hungh. Naaiv se da'nyeic norm daux gaux waac, dongh Baulo guaax hnyouv taux E^fe^so Zingh nyei jiu-baang. Tov Ziouv tengx mbuo longc naaiv nyungc nyungc zeiv bun mbuo guaax hnyouv taux mbuo nyei jiu-baang fih hnangv nyei. Da'faam norm daux gaux waac, Baulo daux gaux yiem 19 mingh taux 21. Ninh daux gaux gorngv tov bun jiu-baang hiuv duqv Tin-Hungh nyei domh qaqv. Tov Tin-Hungh, tov bun jiu-baang hiuv duqv Tin-Hungh nyei domh qaqv. 19 mingh taux 21 yiemc, 19 yiemc Ging-Sou hnangv nor gorngv, Ging-Sou gorngv, Yaac bun meih mbuo hiuv duqv ninh nyei domh qaqv, weic meih mbuo sienx ninh nyei mienh za'gengh hlo haic. Naaiv nyungc qaqv se fih hnangv Giduc daic mingh, mv baac Tin-Hungh longc ninh longc bun Giduc nangh daaih yaac bun yiem tin-dorngh zueiz jienv ninh nyei mbiaauc maengx wuov nyungc domh qaqv. Ninh bun Giduc zungv gauh hlang jiex yietc zungv zuangx gunv ndaamv-lungh nyei, maaih lingc maaih qaqv nyei, zoux hlo gunv sic wuov deix yietc zungv, yaac bun ninh maaih mengh hoc gauh hlo jiex, maiv daan yiem naaiv gitv lungh ndiev hnangv, yaac yiem da'nyeic gitv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, tov bun jiu-baang hiuv duqv Tin-Hungh nyei domh qaqv. Tin-Hungh nyei domh qaqv yiem mbuo sienx nyei ndongc haaix hlo. Tin-Hungh nyei domh qaqv dongh bun Ziouv Yesu Giduc daic mingh aengx nangh daaih nyei qaqv. Naaiv nyungc domh qaqv biux mengh Tin-Hungh nyei hatc maaz, Ziouv nyei qaqv hingh jiex daic nyei jauv, daic mingh aengx nangh daaih nyei qaqv. Naaiv nyungc qaqv yiem Ziouv Yesu. Ninh bun Yesu gauh hlang jiex yietc zungv gunv ndaamv-lungh maaih lingc maaih qaqv nyei wuov deix, zoux hlo gunv sic wuov deix yietc zungv, bun ninh maaih mengh gauh hlo jiex. Maiv daan naaiv gitv lungh ndiev hnangv, aengx yiem wuov gitv lungh ndiev eix leiz, maiv daan ih jaax hnoi, aengx taux nqa'haav hingv Yesu daaih nyei ziangh hoc, Tin-Hungh daaih nyei ziangh hoc, Yesu se hlo jiex gunv naaiv lungh ndiev. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Giduc gunv ndaamv-lungh maaih lingc maaih qaqv nyei gunv nzengc nyungc-nyungc. Maiv daan fin-mienh, dongh mbuo mangc buatc maiv buatc nyei, maiv gunv mienv, Saadaan, dongh mbuo baamh mienh funx gorngv maaih hatc maaz gunv naaiv ndaamv-lungh, mv baac Tin-Hungh bun Ziouv Yesu gunv hingh jiex nzengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo baamh mienh gamh nziex nyei se dongh mbuo mangc maiv buatc nyei zienh. Maiv gunv benx mienv fai benx haaix nyungc yaac baac, dongh maaih qaqv maaih hatc maaz gunv naaiv ndaamv-lungh, dongh mbuo gamh nziex. Mv baac mbuo oix zuqc bieqc hnyouv, se gorngv mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu nyei mienh nor, mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu gauh hlo jiex Saadaan, gauh hlo jiex mienv, gauh hlo jiex fin-mienh, gauh hlo jiex nyungc-nyungc dongh maaih qaqv maaih lingc, maiv daan yiem naaiv gitv lungh ndiev, aengx da'nyeic gitv lungh ndiev fih hnangv. Weic naaiv, hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, mbuo daux gaux tov bun jiu-baang hiuv duqv Tin-Hungh nyei domh qaqv, bun mouz laanh mienh dongh sienx Ziouv hiuv duqv Tin-Hungh nyei qaqv, hiuv duqv Yesu nyei qaqv. Ziouv Yesu gunv nzengc naaiv lungh ndiev. Weic naaiv Tin-Hungh oix tengx meih, oix korv-lienh, oix njoux meih. Maiv maaih haaix nyungc qaqv haih hoic duqv meih. Maiv maaih Saadaan haih hoic duqv meih. Se gorngv Tin-Hungh a'hneiv, maiv maaih mienv haih hoic meih. Weic zuqc Tin-Hungh gunv jienv. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei njang-laangc. Tov Ziouv koi mbuo nyei hnyouv, bun mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei qaqv, bun mbuo nyei sienx fim wuonv, mv zuqc gamh nziex Saadaan, mv zuqc gamh nziex mienv. Se gorngv mbuo hiuv duqv dingc Tin-Hungh nyei qaqv. Setv mueiz nyei daux gaux waac, Baulo duqv nzunc daux gaux weic jiu-baang se tov bun Giduc zoux Ziouv gunv jiu-baang. Yiem 22 mingh taux 23 yiemc, Baulo daux gaux weic E^fe^so Zingh jiu-baang. Naaiv yaac benx dongh mbuo horpc zuqc daux gaux weic jiu-baang, mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang fai dongh mbuo yiem njiec nyei jiu-baang. Tov bun Giduc zoux Ziouv gunv jiu-baang. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv haaix norm jiu-baang bun Giduc zoux Ziouv gunv, wuov norm jiu-baang oix hlo jienv faaux, oix maaih dongh diuc hnyouv, oix maaih dunh yunh nyei jiu-baang, oix maaih sienx Ziouv nyei mienh camv jienv mingh, oix maaih zoux kuv sic, zoux kuv gong, zunh Ziouv nyei kuv fienx hiaangx jienv mingh weic zuqc Giduc gunv jiu-baang. Mv baac se gorngv mbuo bun baamh mienh ei mienh nyei aapv eix gunv jiu-baang nor, jiu-baang maaih sic nyauv jienv mingh, maiv haih sung, gunv zoux gunv nyauv, gunv zoux gunv waaic. Weic naaiv mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh, qiemx zuqc Ziouv Yesu. Mbuo daux gaux nyei waac oix zuqc daux gaux tov Tin-Hungh bun Yesu Giduc zoux Ziouv gunv jiu-baang. Yiem 22 yiemc Ging-Sou gorngv, E^fe^so da'1 zaang 22 yiemc, Tin-Hungh yaac zorqv maanc muotc hietv Giduc nyei zaux-ndiev, paaiv ninh zoux jiu-baang nyei m'nqorngv, gunv jiu-baang nyei nyungc-nyungc. 23 yiemc, jiu-baang se Giduc nyei sin, yaac zoux bun Giduc dunh yunh nzengc. Giduc se dongh bun nyungc-nyungc dunh yunh nzengc wuov dauh. Mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh gunv jiu-baang, bun Yesu zoux Ziouv gunv jiu-baang. Jiu-baang se gorngv taux Giduc mienh nyei maengc. Jiu-baang maiv zeiz biauv. Jiu-baang maiv zeiz ndiangx fai la'bieiv. Jiu-baang se gorngv taux mienh. Hnangv naaic bun cing gorngv, se gorngv mbuo mienh muoz-doic dongh sienx Ziouv nyei mienh muoz yiem jiu-baang gu'nyuoz, bun Giduc gunv ninh mbuo nyei maengc. Hnangv naaic nor, jiu-baang za'gengh kuh yiem. Jiu-baang za'gengh haih zoux ei jienv Ziouv nyei za'eix duqv, bun Tin-Hungh gunv nzengc mbuo nyei maengc. Weic zuqc Giduc zoux jiu-baang nyei m'nqorngv. Ging-Sou gorngv, jiu-baang zoux Giduc nyei sin. Meih caux yie benx Giduc nyei sin, maaih Giduc zoux mbuo nyei m'nqorngv, zoux Ziouv gunv mbuo. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, maiv gunv mbuo zoux nyei gong, gong-bou yiem haaix, mv baac mbuo mouz laanh mienh maaih Giduc zoux mbuo nyei m'nqorngv. Zeiz nyei yiem jiu-baang gu'nyuoz, mbuo maaih gong-bou maiv fih hnangv, bun nqoi fu-sux Tin-Hungh. Maaih dauh baav zoux fin-saeng, dorh jiu-baang nyei mienh. Maaih dauh baav zoux ziv sic mienh. Maaih dauh baav zoux jiu-baang mienh muoz. Mv baac naaic se benx gong-bou hnangv. Mv baac yietc zungv se bun Giduc zoux Ziouv, gunv jiu-baang, gunv sienx Ziouv nyei mienh. Hnangv naaic jiu-baang cingx daaih haih bun Ziouv duqv zipv njang-laangc, weic zuqc Giduc bun nyungc-nyungc dunh yunh nzengc. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, Baulo guaax hnyouv taux jiu-baang, ninh daux gaux tov Tin-Hungh korv-lienh, bun E^fe^so Zingh nyei jiu-baang haih benx maaih njang-laangc nyei jiu-baang, dongh maaih mengh dauh mengh hoc ei jienv Ging-Sou nyei jiu-baang. Ninh daux gaux tov Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh weic jiu-baang nyei sienx fim. Weic naaiv mbuo oix zuqc fih hnangv nyei hoqc daux gaux ceng Tin-Hungh weic jiu-baang nyei sienx fim. Mbuo oix zuqc tov koi Tin-Hungh koi nqoi jiu-baang nyei hnyouv, bun dauh dauh zien-zien hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo yaac fih hnangv oix zuqc tov Tin-Hungh bun jiu-baang hiuv duqv Tin-Hungh nyei domh qaqv, yaac bun jiu-baang bun Ziouv Yesu zoux m'nqorngv gunv jiu-baang, dorh jiu-baang, dorh mbuo nyei maengc. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, mbuo benx Giduc nyei sin. Tov Ziouv tengx mbuo haih ziepc zuoqv nyei ei jienv Ging-Sou nyei waac, bun Ziouv korv-lienh yaac dorh mbuo nyei ziangh maengc. Ih hnoi mbuo ndaangc mbuo setv mueiz, bun mbuo nzieqc nzingc hnyouv liuz, longc dien ziangh hoc daux gaux ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Se gorngv maaih haaix nyungc Singx Lingh dongz mbuo nyei hnyouv, mbuo gunv caux Tin-Hungh gorngv waac. Singx Lingh oix meih zoux haaix nyungc, meih gunv caux Singx Lingh jiu tong gorngv waac, liuz ei jienv Singx Lingh dorh meih zoux nyei. Maaih haaix nyungc qiemx zuqc goiv, tov Singx Lingh tengx meih maaih qangx qaqv haih goiv. Maaih haaix nyungc oix zuqc guangc, tov Singx Lingh tipv qaqv bun meih haih guangc. Maaih haaix nyungc oix zuqc zoux fai oix zuqc ei jienv, tov Singx Lingh tengx meih maaih qaqv haih ei jienv Singx Lingh dorh meih zoux nyei nyungc-nyungc, bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux. Yie mbuo laanh jiex nyei Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo yiem naaiv baamh mienh, yiem naaiv baamh gen qiemx zuqc meih. Yie mbuo se benx Ziouv nyei sin, benx Giduc nyei sin. Meih zoux yie mbuo nyei m'nqorngv. Tov Ziouv korv-lienh ceix fuqv yie mbuo yietc zungv Iu-Mienh nyei jiu-baang. Laengz zingh ceng Ziouv Tin-Hungh weic jiu-baang nyei sienx fim. Laengz zingh Ziouv dongh meih korv-lienh yie mbuo Iu-Mienh jiu-baang. Tov Ziouv koi nqoi jiu-baang mienh nyei hnyouv, bun dauh dauh dongh gapv zunv zoux leiz-baaix, bun ninh mbuo zien-zien hiuv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Bun mouz laanh mienh dongh gapv zunv zoux leiz-baaix, maiv gunv yiem haaix norm jiu-baang, bun dauh dauh mienh za'gengh duqv zoix yungz daaih, za'gengh duqv hiuv dingc Tin-Hungh se dongh haaix dauh yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc. Yaac bun jiu-baang mienh muoz dauh dauh hiuv duqv Tin-Hungh nyei domh qaqv, hiuv duqv Tin-Hungh ndongc haaix maaih hatc maaz maaih qaqv, hingh jiex baamh gen mienv Saadaan nyei qaqv, bun mouz laanh mienh duqv maaih buonc fai duqv buangh, duqv seix jiex Tin-Hungh nyei qaqv yiem ninh mbuo nyei maengc. Ziouv aac, tov meih ganh biux mengh meih ganh, bun mouz laanh mienh duqv buatc Ziouv nyei qaqv yiem ninh mbuo nyei maengc. Tov Ziouv Yesu Giduc zoux Ziouv gunv jiu-baang nyungc-nyungc, gunv dauh dauh mienh nyei maengc, bun dauh dauh mienh benx Ziouv Yesu nyei cing-nzengc jiu-baang yiem naaiv baamh gen, aengx Ziouv nyei njang-laangc, aengx Ziouv nyei njang, zoux Ziouv nyei ndo wuov njang yiem naaiv baamh gen tengx maiv gaengh duqv njoux nyei mienh haih duqv njoux, haih duqv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Tov Ziouv ceix fuqv norm-norm jiu-baang yiem naaiv baamh gen, lengc jeiv mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, maiv gunv yiem Janx-Taiv deic-bung, yiem Janx-Zei Guoqv, yiem Janx-Laauv, yiem Meiv Guoqv fai Zong Guoqv. O Ziouv aac, tov meih korv-lienh bun Iu-Mienh nyei norm-norm jiu-baang biux mengh meih nyei njang-laangc, bun dauh dauh za'gengh zien hiuv duqv Tin-Hungh, zien duqv zoix yungz daaih, ei jienv Ging-Sou njaaux yaac dorh. Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Tov Ziouv ceix fuqv dauh dauh fin-saeng, dongh fu-sux Tin-Hungh yiem jiu-baang, bun ninh mbuo maaih hnyouv jouh meih daux gaux weic jiu-baang. Tov Ziouv korv-lienh, Ziouv ganh ceix fuqv ih hnoi dongh muangx haiz naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx nyei mienh muoz, bun ninh mbuo nyei lingh wuonh sienx fim henv yaac wuonv jienv faaux, ceix fuqv norm-norm jiu-baang ei jienv Ziouv nyei Ging-Sou waac. Laengz zingh meih oc. Ziouv aac, hnangv naaiv bangc sienx fim daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Laengz zingh zien hnamv nyei mienh muoz-doic dongh guangc jienv ziangh hoc muangx. Yaac tov Ziouv ceix fuqv meih mbuo yietc zungv oc. Diex hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv. Ih hnoi gorngv nzengc aqv orqc. Mbuo naaiv hnangv. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv baengh orn. Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.